Malɛ ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn nɛy tin ci ko̱r mi bum ɛlɔ̱ŋ tɛɛr kɛ gua̱n jiäkni rɛy runi tëë pay wä. Kä ŋot ɛ bä tim kɔn nɛy diaal tëë ci thil. Jɛn reason in läth kɔn ɛn ɛ purple, ɛn purple puɔ̱nydɛ mi ci wä guic i̱ lat in tekɛ kumɛ United States. Kumɛ United States mi tekɛ nɛy ti ci wä, ti ci lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ lat kär army kiɛ rɛy gua̱th ni ca jiecni kɛn jek thi̱n ɛ kɛn. Mi ci raan ɛmɔ ram mi ci lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ram mi ci ko̱r mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ tɛɛr mi cɛ luny wi̱c. Cɛ ku luny wi̱c ɛ no̱o̱ŋ kɛn ɛ puɔ̱nydɛ la ram mi ci thil kiɛ cɛ luny wi̱c ɛ la ram mi bäk ni puɔ̱nydɛ. La kuäär wec la moc jɛ kɛ mi cɔal kɛ Purple Heart, ɛn Purple Heart ɛmɔ ɛ thank you kä lat in ci raan ɛ lat. Rɛy conference ni nɛ bä, canɛ wä kɔn te rɛydan kɛ jiɛth lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ nɛy ti ŋuan ti ci bath rɛy runi tëë pay wä. Ɛn ɣöö ci ka run ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä canɛ kɛ nɛy ti ŋuan bä ti ci Kuoth cɛ palan cɛ liŋ kɛ kui̱diɛn kä cikɛ ŋot rɛy conference bä kɛ kɔn kɛɛl. Ɛn jɛn thank you nhiam mi canɛ lath Kuoth Nhial kɛ läthdan kɛ bi̱i̱ mi purple. Ɛnɔ. Kä wä banɛ nɛ kɔn diaal tin ci thil kɛnɛ nɛ kɔn diaal tin ŋot bä te ci Kuoth kɛ luɔ̱c kɔn. Cikɛ ŋot tekɛ kɔn kɛɛl. Ɛn jɛn tɛth lɔaacdan in nhiam ɛnɔ mɔ. Min rɛwdɛ wɛ kä yɛn states, kua conference kua lɛ wä lat rɛydun. Tekɛ riet kɛɛl mi ci ruac Kuɔth ɛ lar kä Luk, Luk chapter 22 verse 35, ci Yecu ji̱ kɔaarɛ thiec. Ɛn ɣöö kä cu Yecu ji̱ kɔaarɛ thiec. Cu Yecu ji̱ kɔaarɛ jɛ jiök i̱, mëë cä yɛ jäkä raar a thil ki̱i̱th yio̱o̱ni kiɛ gök kiɛ wa̱a̱ri. Tɛkɛ mi ci dak kä yɛ, cukɛ wee i̱, ɛ thilɛ mi ci dak kä kɔ. Riet ɛmɔ bä ɛ riet tɛth kä lɔaac mi den ɛ lar ɛn walɛ ɣöö mëë nan cakɔ jiɛɛn kɔ nɛy tin bä kä Seattle, kɔ nɛy tin bä kä Arizona, nɛy tin bä kä Omaha, Nebraska. Ci nɛy ben ɛ thilɛ gök yio̱o̱ni kiɛ tɔ kɔ̱ŋ te wä nɛy kɛ la̱th puɔ̱ny kɛ jɛn cäŋ ɛndan. Cäŋ ɛ pi̱w ti jäl ɛ kɔ bä, but cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ken yɛn ma̱th ni kɔ kɛ pi̱w kärɔ̱. Cia cɔk kä cia kä lak. Kä cia nɛy moc kɛ biskiri puɔkä. Kä cia nɛy moc kɛ te tuth kɛ nɛy bä. Ɛnɔ, kä cia jia̱a̱c kɔ cia kɛ mi̱eth ɛ gɔaa. Kɛ mi̱eth tekä ɛmäni physical nourishment bä. Dee kɔ Kuoth Nhial dee nɛy luɔc tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dun. Yɛn nɛy diaal tin tekä state of Minnesota. Kuoth Nhial bɛ cuɔl la̱t in di̱i̱t in cia la̱t kɛ waŋ wä kɔn nhiam. Ɛnɔnɔ. Ci nɛy ruac ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa, tɛth lɔaac ci di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee lar kɔn nɔni ci kuäär Kuoth cɛ kɔn go̱r cɛ cäŋ ɛ wa̱tɛ ni mɛ cɛ rialikä. Ci kɔn ɛ go̱r thaa ni mëni tëë kɔn ɣöö dee kɔn mat juɔk kɛɛl. But kɛn ɛ jɛ rialikä. Ko̱ Ya, alo kɔn ja jɛ cɛ mi jali. Alo kɔn piny nɛy. Alo kɔn kum nɛy. Alo kɔn ci nɛy ben kɔn nara, kɔn man mɔ. Which is who kɔn mɔ one day. Camera kɛ. Alo ta ran cɔl man. Kɛ lele. Amen. So, kɔn nɛy kɔn kuɔt ti yɔt nɛ. Amen. Alo kɔn, alo ci nɛy man mɔ. Ya, ni kala. Okay, ni jɛn bi na dɛmɛ. Yeah. Kɛn camera dɔŋ kɛ dɔŋ dɔŋ. So, I think allow. Wɛ ti yɛn ti jiɛn kä state of Arizona. Cäŋ kɛ yɛn ɛ da̱ŋ lɔw la dee di di cia lat. Cia almost 1,000 cia raise. Kum tin ci duɔth. Lɔŋ ɛn ɣöö kä state of Seattle. Sorry, kä state of Arizona. But mi nhɔk Kuoth Nhial ɛn, a dɔŋ ŋot kɛn ruɔ̱n ni thok, dɔŋ kɛ kɔn state of Arizona. Kɛ kɔn nɛ kɔn diaal kɛ kɔn nɛ kɔn diaal, yɛn kɛ kɔn kɛ ci kɛ ci kɛ. cɛ kɔn cɔl nɛ yɛ. Kɛ ci nɛ go̱r ɔ bi nɛ kun a lɔ kulɛ thuɔ̱k kɛ nɛ. So a tɛ la wä nɛ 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 kɛ a lɔ bia nɛ bi lɔ a lɔ bi raan $5 10 ki kun ki wä bi lɔ mɔ. A lɔ nɛ diɛ la guamɛ. So a lɔ nɛ ni. Table kɛ ti tɔt a kɔr pɛn ti ci wä kɛ la wä kɛ pay ji̱ kɛ dan ti kɔn kɛ pan rɛ ji̱ kɛ jɛ. Kɛ la wä kɛn ni nyin kɔk kɛn ni kɛ thok kɛ la wä kɛn kɛ pɛn kɛ jɛ cɛ mɔnɛ. Pɛn mɛ la wä ci ni ti tɔt ci ni kɛ lo̱w. Kä nhɔk nɛy ɛlɔ̱ŋ ji̱ nɛy kɔ diaal ti nɛy kɛ nɛn ɛ guɔmɛnɛ. Kä nhɔk dak kɛ yɛ. Kä nhɔk yɛ nɛy bä. Bä nɛy kɛ puɔt mi duŋ dit kɛ yɛ kɛ ciöt Jesus. Alia bä gua̱ndan kɛ nɛy rɛ muc kɛ dit. Kä kɔn go̱o̱r nɛy luɔt kɛ kɔn kui̱ nɛy lɔ̱ŋ. Yeah. Ɛ jɛn mɔ la ɣöö ram mi ri luɔ̱ŋni. Dee ŋa̱c dee rɔɔdɛ cu liɛc dee nɛy cu bä luɔt. Tëëkɛ 1:24. La wee kuali diaal kɔk. Bɛ kam man Nyabuɔm. Tëëkɛ mɛ dɔ̱ŋ bɛ lɔr. Tɛth lɔcdä min jɔkdiɛn kɔn nɛn in te wi̱i̱dun kä North America nyɔ. Wɛɛ kä yɛn nɛy te tɔt te ci ben kä Seattle. Nyi mani kɔn naŋ diɔ̱k te ci ben kä Seattle cɛ jɔɔc kɛn kɛ nɛy te jɛn diɔ̱k. Gua̱a̱th te ci ben kɛ yɛ. Kä guecä pek yio̱o̱ni te cia raise kɛ yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k kärɔɔdun. But cɛ join wä kɛ yɛn nɛy te cop nɛy te almost 30. Ko cia almost more than 1,000 dollars. Kɛ mi di̱t ni jɛn cia cin kun cia kä ba̱ny kɛ 2 days kiɛ 1 day early ŋot kɛn conference. Kä ni lɛ ta̱a̱ kun cɛ jiɛn kɛ Thursday, kɛ lɔk bin kɛ dee yɛn ben kä conference. Kɛ lɛ kɛ kɛl kɛ yɛ, kɛ lɛ jam lɛ yɛ dun kua. Ŋa̱th jɛ lɔŋ bɛn ɔ, bi mac ni kɛ kɔn kɛ dɔŋ lɔŋ lɛ yɛ dun. Kä sɛ, kun kɛ kɛl kɛ yɛ. Thank you. Thank you. Ji̱ wec dani ji̱ wec Nebraska. Nɛy te nyuur cikɛ rɔ jɛɛnä. Ka wa da̱ŋ. Kɛn kɔn. Ɛ go̱o̱r nɛy ni wunä kä bɛ kui̱. Wi̱i̱ yɔn. Kä luee nɛy ni kä wi̱i̱ kɔaŋ. Oh, cä mɛ 6:15. 6:15, eh? 6:15. Okay. 6:15. Mal kɔnä. Amen. A liak a tekɛ Kuoth Nhial. Kuoth an a Kuoth mi gɔaa ci lɔcdan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kuoth mi guic kɛ kɔn kam cɛn ɛmɛ. Ci na bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Rɔ buɔda mɛn cakɛ la. Kɔn wi̱i̱ ji̱ diɛ kuan ni support ɛlɔ̱ŋ. Wi̱i̱ jɛ kuk kuar kɔn kol. thi̱n. La nɛy diaal jɛy la mɛ nɛy bɛl jɛy ni mɛ da̱a̱n. Cɛ gɔaa ni mɛ la kɔn report mɛ ci nɛy ɛ luäŋ kɔn ji̱ Nebraska. Tɛth lɔaacdɛ min dɔ̱ŋ bä wëë kä ji̱ Alaska. Ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö cäŋ kɛn pua̱nykun kɛn yɛn ben, cia te kɛɛl ɛ kɔ lɔ̱ŋ rɛy program kä bi Kuoth Nhial bɛ yɛ poth. Ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö te yɛn kui̱rä kɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy tin te kä Alaska. We completely do understand cäŋ kɛn yɛn cop, but la̱t in di̱i̱t in cia la̱t ɛlɔ̱ŋ, mi dee ni Kuoth Nhial dee ni luɔc tɛth lɔaac. Kɛ yɛn nɛy da̱ŋ rɛw kärɔɔdun, but cia la̱t mi la̱t nɛɛni te jɛn da̱ŋ diɔ̱k cia jɛ la̱t. Ɛnɔ, kɛ cia more than 1,000 bä cia jɛ raise. All in all, canɛ ben lam nɛy te tɔt kä kui̱ kɔn ɛn ɣöö bi Kuoth Nhial bɛ la̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ la̱t kɛ kui̱dan. Kä guɛy mi go̱o̱r Kuoth Nhial ɛ bɛ la̱t, bɛ la̱t ce̱tkɛ gua̱a̱thdɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ni mɛ kui̱ kɔn we raise plus, you know, 11,000. Mi mɔ kɛl mi di̱i̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th da̱ŋ rɛw tin ŋot nɛ kɔn diaal tekä Canada. Ci nɛy Kuoth Nhial ci nɛy luɔc tɛth lɔaac ni kɛ kuɔr ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dun kɛ ɣöö lät diaal in lät kɔn nɛ. Nɛ mɛ conference mi dee wä la̱t wi̱i̱dun. But kɛ ɣöö kɛn gua̱n jiɛkni, jɛ nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn la̱t mɔ wä la̱t Kuoth Nhial bä ŋotdɛ, bɛ la̱t dee bɛ la̱t. Bɛ duɔɔp bɛ dhil lɛp, ci gua̱n jiɛkni, ci duɔɔp cɛ bä gäk forever. Bɛ te gua̱a̱th bɛ lɛp ni duɔɔp bi nɛ cup kudun. Bɛ yɛ ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ dit tɛ gɔw tɛ cia kɛt. Kä kɛ nɛy diaal ci ba raar kɔ kɛɛl bä. Ɛnɔ, mɛ nɛy diaal tɛ jaal, nyi mani kɔ naŋ diɔ̱k tɛ ca nɛy ben guil. Bi Kuoth Nhial bä bɛ yɛ poth gua̱thnikun diaal. Ɛnɔ, ɛn bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Nɛ mɛ message mi dɔ̱ŋ käm nɛy yɛ kɔ nɛy diaal tin bä kä tin te kä North America tin te wi̱i̱dun. Ɛnɔ, maktab ni da̱ŋ bä ŋuan diaal, ca yɛ luɔc thank you kɛn ɛlɔ̱ŋ mëë nan duŋdɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛ ruac kɛ kɛ thaar ɛ kɛ wäär. Kä ci tha̱a̱ŋkun cikɛ niɛn. Dämandan ni thuɔ̱k puɔ̱c cɛ tɛth lɔaacdɛ cɛ la̱r yɛ ɛlɔ̱ŋ yɛn team ci lät kɛɛl yɛ kä information. Dämandan ni Ja̱ny bä cɛ luɔc thank you ɛlɔ̱ŋ yɛn team ci lät kɛ kui̱din. Kɛ dɔ̱ŋ cal bä lɛ mention ni ciöt nɛy ni diaal. But yɛn nɛy diaal ɛ cia dämandan ni Ja̱ny cia luɔk kɛ diit cia nɛn ɣöö canɛ kɛt ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyimandan ni Nyakuan bä cɛ team in, la team in cɛ kuany kɛ state ni te lät ɛ kui̱ gan. Cɛ thank you dä bä cɛ la̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. Kä di̱i̱ wee jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ wä nhiam ɛ nyɔ. Dɔ̱ŋ bi gaat bikɛ participate fully. Kɛ kui̱ la̱t in dɔ̱ŋ bia la̱t yɛn nɛy tin te kui̱ gan. Ɛnɔ. Nyimandan ni Nyawari Ɣöl bä. Yɛn nɛy tin cia purple, yɛn nɛy tin cia purple dress kɛnɛ purple shirt tin cia ɛ kuany. Ti nɛy ɛ luɔc tɛth lɔaac ɛn ɣöö ɛ bi̱i̱ mi luɔt rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn ni̱n ti̱ti̱ kɛ ti̱emdan kɛ nɛy diaal tin ci wä. Kɛ ti̱emdan kɛ nɛy diaal tin ci Kuoth kɛ luɔc kɔn. Rɛy ko̱rɛ canɛ tɛɛr kɛ gua̱n jiäkni kɛ kɛn ni̱n ti diaal ti̱ti̱. Ɛn ɣöö dee ni Kuoth Nhial dee ni luɔc tɛth lɔaac kɛ buɔ̱m in cɛ nyuɔ̱th rɛydan. Ket kɔn kä ŋot ɛ rot kɔn rɛydan. But ket ɛ ci kɛt kɛ kɔn kiɛ ben ɛ ci ben ɛ kɔn. Canɛ jɛ nyuɔ̱th gua̱n jiäkni ni ɣöö di̱t ni tɛth lɔaac in jiäk nɛy ɛ kɛ Kuoth Nhial kä jiäk lɔaac in ci ŋun. Ket kɔn kɛ tɛth lɔaac cäŋ ni mëë ŋot tha̱a̱ŋ kɔn kä tɛth lɔaac ni bä. Kuoth Nhial bɛ la̱t in canɛ la̱t bɛ cuɔl kɔn kɛ li̱w. Ci nyimandan bä, ni Nyakɔŋ. Nyɛ ram ɛ dɔ̱ŋ mi ken jɔwdɛ kenɛ päl, kenɛ päl, kenɛ päl. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛnan kɛ ɣöö ca wäär bä, nyimandan ni Elizabeth Kɔŋ. I'm sure bɛ tɛth lɔaacdɛ bä, bɛ nyɔk kɛ lär yɛ, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ben mɔ, mɛ wä Kuoth Nhial mi wɛ duɔ̱ɔ̱p wɛ lɛp, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi kɔn diaal te kɛɛl. Nyakɔŋ in dɔ̱ŋ bä, mi te kä North America rɛy nɛn kɔ nɛy da̱ŋ diɔ̱k, cɛ tɛth lɔaacdɛ cɛ lar kɛ yɛn nɛy diaal, te ci lät kä finance kä dee lar ɣöö thank you. 11,000 cikɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱t. Cäŋ ni mëë kui̱ kɔn ɛlɔ̱ŋ ci Kuoth Nhial cɛ la̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ cɛ la̱t rɛydan. Ɛn bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Gan mandan ni buay cäŋ kɛn in te kɛɛl ɛ kɔn bä. Cɛ ŋot mi te kɛɛl ɛ kɔn bä rɛy yiekä. Jakä Africa, but in the next conference by pay wä rɛwni, diɛ wä jɛ nɔ, bɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Ɛnɔ. Mi tekɛ ram mi cɛ wi̱c di jɛ lɛ bäl bia pälɛ kɛ bä, Kuoth Nhial jɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn jɛn message in go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee ben kam kɔn, ɛnɔ mɔ.